hittar det klart då. Ja. Hej gulli. Happy dag. Fyrsta vi bröt. Alltaf svolítið að tappa og sérstæðlega þegar byggar í búði og hérna það bara þau eru viðbröðin bara súr að tappa Súr að tappa Hvað hérna, hvernig lýsir svona framhaldið svona fyrir komandi vetur? Bara, mér líst bara vel á barndunum maður Þetta bara spennandi framöndan, spennandi lið og skemmtunum hrópum Mikil breyting á mannskap? Ja, mikil breyting og en eftir stendur bara flottur sammetur hrópum sem maður að bara spenntur fyrir komandi tímili Hvernig svona, metur möguleik ykkar í vetur svona? Hægt að dæma út frá þessari framistöðu? Nei, ég myndi ekki alltaf verið að dæma mér fannst hérna bæði liða svona ákveð vorbræð voru á báðu lið í leiknum sko og hérna það eru mikið feila og sóknar feila og annað í þessu og hérna möguleikandi, erum það að meta möguleikana minna við bara förum að bara fara í hvern leik til þess að vinna þér ákveðu koncepti og vinna og hérna framistöðu er bara metri því Fyrir hálfleikurinn var gríðlega jafn á milli liða og svo eiginlega missið þetta alveg frá okkur í seinni fyrsta markið kemur eftir 12 minútur og það greinlega húsæðin stýrið sóknarleikin Já, við erum stýrið sóknarleik við höfum verið að leggja meiri vinnu á varnarleikin og við erum komnir eins lengra þar en við erum ekki komnir á þann stað sem við viljum vera sóknarleika það nokkuð ljóst og hérna það svona ákveð verkefni sem við þurfum bara að halda áfram með og með veturinn undir bara þar En þegar það fór að líða á seinni hálfleikinn já, sýndu það þið ætla ekki að gefa eftir og komu bara hart í baki að það Já, minna, við erum með þessu sem við erum með unga stráka og góða reynslubolta inn á milli og þetta eru strákar sem eru bara ákveðnir og hungraðir og þeir kunna berjast og það minna, við ætlum aldrei að láta allt í rók